Lucy Plus. Sisirain kahit masira. Lucy Plus oh, Magic Loward. Pando. Magic Loward testing pa. Nakakita ng ilim eh. Ito lang lalagay sa ilalim. Yung kinalabasan. Magic Loward boy. Nag-vlog pa nga ako eh. Ito na mga boss oh. Malayo ng diferensya. Lucy Plus. Valve spring lang gamit. Yun. Check boy. Bounce check. Kulang pa nga ba no? Sakto na yan. Testing na oh. Huwag na muna kababa. Mamaya, tapusin na natin yung isa. Big init pa eh.